Tonor Alifara ya, ziyán Alifara asé, yían Alifara. Fura zalai sai gorí félai diri. Buijjó né? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 30 tarík, 9 mac, 2024. Aijja yó agilam bái onorár muúntu kessú Arkanor hóbor loiyóre. Uttor Arkan Mondur mazé zenan Alifara buli hoó, yiánor mazé giyói de hailla militarir torfóttu hámela goríyoré, peleng loiyóre, helikoptar loiyóre, héndilla bicí Ruáinggar gór ókkol furi giyói, ar Mog ókkol bicí moijjé de héndilla hóbor faa giyé. Onorá deikkó de óibo, onoráre aññí dhákte zennán fotó deháir, fotó yián de asé giyói de hailla Alifara zennán hoó, e Mondu toónor. Yiánor mazé militari helikoptar loi hámela goijjé, bicí Mog moijjé. Bicí Mog moijjé héen hoilé 17 uore Mog bagi ókkol mori giyé goi, endilla hóbor asé. Toi añára Ruáingga ókkole héndilla duróttu saái deikké héndilla fotó mari diyé diyéri. Tóile onoráre aññí ekkán barí gorí kilip fúnai, onoráttu biccác lage fán. Tóile añár uggúa báiye kilippan foóñsai diyé, guruf hoi de óibo yían. Tóile aññí onoráre kilippan ekkán fúnai, onorá fúni só barí kilip. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mondu tonor Alifara ya, ziyán Alifara asé, yían Alifara. Fura zalai sai gorí félai diri. Buijjó né? Mondu tonor Alifarar fisóttu gorí ar bilor fisóttu gorí maijjé de fotó. Zikká manúic asé, luhai tuhai de ikká de, ikká tu maijjé diri. Buijjó? Bicí duróttu maijjé de fotó. Ji, ji, fúinno né onorá? Toi Alifarar mazé oi militariye oin diyé de noó, uottú helikoptar loi mari ebbe fana gorí diyé. Yala yián hoiyóre onoráre añáttu kessú hotá hoitó mone hoódde, zennín Mog bagi sóborar ókkol asé añára Ruáinggar bútore, zetará enkó Moge dec azad gorí félaiye, Arkan azad gorí félaiye, Moge loi félaiye héen hoó. Iín ki moijjé dé? Ítara dec hoçé azad goijjé dé ar hontú loiyé dé, Arkan hondilla gorí hókumot goródde Moge? Yián ekkán hotá, yián ek paáthor hotá. Ar ek paáthor mazé óilde, añárar ARSAr báiyainde dé Mogoré bicí marer, bicí fiça hár Moge. Zenní Mog bagi asé híin eriya, honó pablikore no marer. Tóile éçe de asé, yala lamattú de asé, ARSAr báiyainde marer, uottú thaime thaime helikoptar loiyóre, pelen loi uçí uçíre militariye marer. Haré? Mogoré, Mog bagiré, terrorist híinoré. Tóile iín loiyóre añárar kessú Ruáinggar bútottun munafek ókkol nái mo, doiyus ókkol, iíne ki hoó? Hoóde militari loi ARSA loiyóre uggúa ói giyé hoóde. Hétolla añári hoóde ARSAye faredde, noóile ARSAye Mog loi faritó néki, mari faitto néki, hoóde militariye ARSAre bol der. Bolot goru ól, aññí tuáñrare hoóidde, ARSAttún militarir bol no lager. ARSAr fúañti ze duniyai banaiyé, añáre hoódde toré banaiyé, ibár modot asé. Zennóre añára Islam dórmor mazé Allah hoói añára, añára zimmadar. Añáráre ze banaiyé híyo uggúar modot ARSAr fúañti asé de tálla, ARSAr báiyaindóttun honó eddin nóiyo lage, sár mittó no laibo, ohóno no lager, militarir modot, ze honó uggúa dipartmentor modot no laibo tarattún. Tóile étara añára Ruáinggattún kiyólla modot saá hoilé, dec yían, Arkan dec yían, añár edde tuáñr fottí ezzonor mirasi hók. Añárar hók ken ar ezzone loi félaibiya. Héen hoói fottí ezzonoré añárar ARSAr báiyainde dabot diyat asé. Añárattún fottí ezzonottú za foitto, hían añárar hók de hétolla. Tóile aijja añára híkka no sai, ki hoói? Hoóde ítararé militari modot gorédde bóle. Zennín añárar dhoilla bodhoilla tonzim ókkol asó, tuáñra saái saái háñco ela. ARSAr báiyainde e Mog terrorist iínoré maredde híin saái saáire háñco. Sinta goró na, ekkaná gorí báfi soó na. Arkan hían ARSAr zetówa komandar ókkol asé, zetówa fous ókkol asé, hétara zendilla hók, fura Ruáingga zatir ek dhoilla hók. Tóile añára ARSA ye dec loi dibo, ARSA ye dec azad goríbo, hénko saái táki de yían añára hondilla biyakkoli. Añára noó noó gorí thiañr modot, noó noó gorí hotár modot. Mazé mazé kessú Ruáingar bútottún galali goré ARSA re, añárar Jeneral Ataulla sáfore galali goré de. Ze galali gorér, Saudi Arobor mazé añí aijja nam noloi, hóraf bebohár zaibo hísabe galali gorá foribó, añí galali nogoijjúm. Saudi Arobor mazé Allar fak zagar mazé, ze zagar mazé nobi asé, hé zagar mazé táki gorí hoó de, Ataulla de folana zoura bafe hoó de, hátiyar ham goijjé, bagi thiañ, hóraf thiañr ham goijjé, endilla kessú elzam ókkol laga. Tarár ze tará de asé ARSAr hóraf fán tuar, hé tará zibonor mazé ekkán 5 tikka modot nogoré. Añí bolod guru ókkol híinoré hoiyúm de. Tuáñra odin hoói faribá, añáráre ARSA ye dec kiyólla azad gorí noder, añárar dec kiyá azad noór héngo tuáñra odin hoói faribá, zedin neki tuáñra thiañ dite dite, thiañ dite dite, 10 bosór, 5 bosór thiañ diyó, tuáñr thiañ loiyóre diyán helikoptar kini faribó, yátoba 10 átiyar kini faribó. Edún thiañ zodi ke tuñí ARSA tonzimor bútore diyó de óile, baade tuñí hoói faribá, galali gorí faribá. Añáráre kiyá tuáñra dec azad gorí nodor, añára manúic nodiyéri, añára thiañ to diyí, enkói tuáñra hotá hoói faribá. Bolod goru ókkol turá, añárar ARSAr báiyain aijja 13 bosór foijjonto Arkanor zobinor mazé tákedde. Riyal thiañ, Saudi Arobottu riyal thiañ, 100 thiañ honódin diyó sói faribi né? Tor maa boinoré basaité Mogor átottú basaibólla. Añárar Arkan Rohingya Salvation Army re tui honódin 100 thiañ diyós, riyal thiañ héen hoi faribi né? Nofaribí. Tóile hotí kiyá? Gal gottí kiyá? Tottú galali kiyólla gorá foredde? Zodi ke zodi tui thiañ diyóre taráre héndilla óran gottí, baade tui galali gottí ó cúa zatiyo. Acá gorídde añár Ruáingga zatir bútottu héndilla muúmikká thaimor mazé añárar Arkan Rohingya Salvation Army re hóraf bebohár nogoríba. Etará nizor koumor hókolla Arkanor bútore góille, incáalla ehóno asé sar miyé tákibo bóli acá gorí. Añárar hók hámaká loibó. Din bodin, din bodin marer, aijja maijjé de yíanor babote nohoiyúm. Ar zodi ke hétara añárar ARSAr báiyainde Mogore zodi ke nomaitto bóli, Moge zodi ke ARSAr báiyaindóttu fiçan noháito bóli, giyói de hailla Bangladecór hé kule 30 zonottú 35 zon Mog kiyólla dái óiye de? E fiçar zoriya noó néki? ARSA ye maijjé de yíanolla dái óiye de noó néki? Bangladecór mazé giyói de hailla yó 35 zon lóti Mog fara giyói Bangladecór hé kule. Tóile noóibo ki, añára Ruáingga ókkol zar dhoore, kessú manúic morer hísabe hámaká foranor lasí beggúnottú asé hénkoi, añárar kessú báiyain héndilla Bangladecór hé kule giyói, iyón to ek háftar bútore yó 4000 faraiyé. Yala noiya Bangladecór hé kule 24,000 óiye, 24,000 óiye. Zok, incáalla ekdin añárar Arkan azad óibo, añárar Arkanor mazé añárar maa boinainde zindigi gorí faribó de yían añára fully ful acá gorí. Onorá acá goró, mogor añí añár koumor birodita goródde, iínoré kessú hotá hoitó mone hoódde, bazi ókkol, mor báiyain ókkol, Ruáingga zati ókkol, tuáñrar bafma zodi ke sóiyi Ruáingga de óile, tuáñra mehérbani gorí ARSAr birodita nogoríba. Tuáñra taráre modot gorí nofaror, yían dhoóñr hotá noó. Tuáñra taráre honókkan thiañr modot gorí nofaror, hotár modot gorí nofaror, tuáñra ducconi yó hóraf fano nogoijjó. Ar Bangladecór muhajiror kemor mazé zedún tonzim ókkolor nam diyóre dhahañdhi gorór, mor báiyain, thaim bec deri nái. Arkan azad ói zaibói. E Ruáingga zati beggún Arkanot zaibói, zar zagar mazé te zaibói. Yá tuáñra dhahañdhi hattú goríba de. Tuáñra dhahañdhi hattú goríba de, gorí lo. Uggúa 10 bosóijja fuain ódde tuáñra liza liza eri 2 lak 2 lak thiañ gunáre lodde, thiañ magodde. Hodin gorí faribá diya? E Ruáinggar kual Allaye kúli dibou. Incáalla, dahá zar Añár Ruáingga zati Arkanor mazé zaigói faribóu. Diyán rasta loiyóre. Ekkán rasta añárar Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor mazé larái gorér, tará dhore Mog Bormá hafer, ar héndilla añárar zimmadar ókkole yó baár kule sóiyi gorí ham gorédde héndilla dahá zar, zendilla niki giyói de haille yó mitingor mazé Bangladecór noiya petition óiye de, Dhaktor Muhammod Yunus sáfe héndilla dhoóñr dhoóñr zagar mazé request goijjé e Ruáinggar mamala yián toratori toratori hól gorí dibolla. Tóile añárar mamala yián hól goitté ehón rasta beci bezot ói giyé de yíanolla bóli mamala yián cúrur gorí hól no aiyédde. Añárar kiyólla, añárar bisar yián kiyólla duniyaye gorí no der, Bangladece saité bóli faittó, e folana dece saité bóli faittó, hañ, faittó de ói. Mogor faribólla rasta héddur cúbida nái. Añára Ruáinggare ella gosíle dóro. Bormár hókumote Min Aung Hlainge zodi ki eddur mazé ói aññí Ruáinggare gosí, Ruáinggare aññí azazi diyére Arkanot rakím de hoilé, tuáñra zaiba? Hoçé zaiba de? Hoçé zaiba de? Arkanor mazé ehón oin zoler, Arkanor mazé ehón oin zoler. Moge Bormaye maramari loi oin zoler héçe, tuáñra oinor mazé dargá bonibolla zai faribá né? No faribá. Ehón Mogoré gosá di no farer, military-re gosá di no farer. Noóile thaim ibár mazé duniyaré zengilla gorí dóijje añára Ruáinggar elómdar ókkole. Ar héndilla dhoóñr dhoóñr dec ókkol, musolman dec ókkole kúb cúndor gorí añára Ruáinggar uzu sar, mogor añár Ruáingga zati ibáre wabes dibolla héndilla rasta ekkán faa no zar de yíanolla bóli tará di no faredde. Ummor Ruáingga zati ókkol, kessú din onorá duk faile yó Bangladecór muhajir kemor mazé tuáñrare mari felók, hozon mari faribó? Zetozon morer héndilla héndilla fuain uçér. Tóile Arkanor mazé hódin duk faiba? Mor maa boin ar baf báiyain, Arkanor mazé zetará asó, dec sári no diba. Tuáñra eddin híra boniba. Zetará Bangladecót zaiyógoi, etaráttu aró tuáñra betor. Bangladecór mazé zetará asé, añáráttu aró Malaysiar mazé, Saudi Arobor mazé, Amerikar mazé, New Zealandor mazé, zedún baár decór mazé asé, iínottú aró Bangladecór mazé asé de híin betor. Mor Ruáingga zati ókkol, maincé uggúa hoó, kéma goillé mema fa. Tuáñra ekzonoré ekzon maf gorí de felo, tuáñra ekdin manúic ói faribá. Tuáñra sofor goró, Allaré faiba. Tuáñra sofor goró. Bangladecór mazé tuáñrare zulúm gorédde híin añára dine dine dekír, kintu kessú hoói no farir, koumor bútottu óiye de tálla. Iín oinno zatiye zulúm gorédde noó, nizoré nize zulúm gorédde tálla bóli diloré buzái no faredde. Acá gorídde añár Ruáingga zati ókkol, onorá añár hotáttu kessú hotá buzí faijjó. Tóile aziya yó lasottu aññí ek minit anik dawotor babute hotá hoiyúm. Hás gorí aijja 9 mac fúrai giyé goi. 9 mac 2024 fúrai giyé goi. Giyó de macor 8 macor 14 tarikká zennó niki añárar Ataullah sáfe bidiyó lamail, yíanor mazé onorá beggúnoré dawot dil. Ó mor Ruáingga ókkol, zedún tonzim goródde manúic, ar oinno juan ókkol, onorá aiyó añárar fúañti larái gorógai, añárar dec añára azad goijjúm, hén hoói. Tóile aññí Ataullah sáfor hotágan fúañti rakí, aññí onoráre dawot dir, zedún niki añár Ruáingga zati ókkol Bangladecór muhajir kemor mazé asó, ar Arkanor bútore asó, onorá juan ókkol toiyar ói zogói Arkanor mazé larái goríbolla. Añára larái nogoillé dec nofaiyúm. Dec hoóde yían larái gorí luwa foré, baade yó decór mazé larái goitté goillé aijja goillé hailla dec faiyúm, endilla honó hotá nái. Zendilla niki Bangladec, Bangladec 1948-or mazé cúru óiye de larái, ek kumotor mazé 1971-or mazé azad óiye de. Eén óile ho bosór lóti laiggé, 20-30 bosór dóri taráttun dec azad óite laiggé. Héçe Indiyar mazé kessú refuzi óil, Arkanor mazé kessú refuzi óil, tará yó héndilla refuzi óil, dec ekkán azad óite manúic refuzi ówa foré. Yián dhoóñr hotá noó, yián onorár nosibor mazé asé. Tóile Bangladecóttu óite, Arkanottú óite, mor báiyain juan ókkol, tuáñra bafma ókkolore hoiyúm de, tuáñra fuzziyán sibi dóri notáikko. Allar rastar mazé dórmo disó, dec zodiké tuáñrattú lagedde óile, ar zodiké tuáñrattú dec nolager, añárar dec kittám, añára Bangladecór kemor mazé cánti asé, héen hoilé tuáñrattú aró fáça kual Allar duniya yíanor mazé honíkkare nóde fáça. Añára endilla rasta fai baade, añára din bodin dahár, thaime thaime dabot diyat asé. Aiyó, zetunot aiyó, hétunor mazé tuáñra risib goróiya manúic añárattú toiyar asé. Héen hoór ARSAr báiyainde. Hás gorí aññí onoráre bicí gorí dabot dir, Arkanor mazé ódde Bangladecór kemor mazé zedún añár juan ókkol asó, onorá zo, Arkanor mazé zai larái gorí nizor dec nize azad gorógoi. Acá gorí de onorá añár hotáttu aijja kessú hotá buzí faijjó. Añár hotá eddúror mazé fúrai dilam. Hás gorí Arkanor bútore zedún añár maa boin ar baf báiyain asé, iínolla duniyar kune kune zedún Ruáingga zati ókkol asé, onorá dua goríba. Añár bídiyo eddúror mazé fúrai dilam. Bídiyo sóiya ar fúnoiya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.